Uanga ateqarpunga Hilka Zeeb, 45-nik ukioqarpunga, Qeqertarsuarmiuullunga. Anaanarivara Birgitta Zeeb, branditiusimasoq Amaruutissarmioq. Ataataagalugulu Uwe Zeeb, Qullissarmioq, maanga nuunnikoq. Taakkulu tamarmik qimagutereernikuupput. Qatannguteqarpunga anaanannik Bentitta Jensenip, ukiuni qulaaluani uanni angajulliuvoq. Anaanannik tassa qatanngutituara, ataatannik kisermaajullunga. Taamatut oqartarpugut. Suu. Meeraaneq qanoq eqqaarusussinnaaviuk? Meeraavunga nuannaarlunga, imannak kisimiittuullunga oqartarpunga, angajora peroriartoqatiginnginnakku, qaatuppunga angajoqqaanni kisima meerartaallunga, angajora allamiittoq. Taamaammat tassa meeraanera tamaat ima sivisunerpaartaa meeraavunga kisimiittuullunga. Taava meeraqasersorneq, meeqqanik allanik ilalersorneq, pinnguaqatissarsiorneq atugarinikuuara. Meeraaninni atukkanni soorlu naalattuuniarsarisuunikuuvunga, anaanama ataatamalu soorlu angerlarfissara imaattortarpaa. Qulaaluat angerlarsimassuutit. Taannalu naalattarnikuuara kisianni qaangilaaraangakku annilaangalaartarlunga. Taava inuusuttunngorama, inuusuttuaranngorama tassa puparnerup nalaani taama oqarluaannarani qeqarama suna tamarmi killeeruppoq. Taama oqarsinnaavunga imminut killeerutsippunga. Inuusuttuaqqat akornanniilerlunga, inersimasut akornanniilerlunga, tassa aallartikkiartorpoq inuuneq pissanganartoq, susoqartoruna, kikkut akornannut una pisunga. Taava aallartikkiartorpoq inuusuttuaraanera taamanna. Qanoq oqassuunga. Ussernartut assigiinngitsut aamma pulaffigiartulerlugit. Immaqa aamma ukua imigassamut saakkiartuaarneq, ikiaroornartumut saakkiartuaarneq, nammineq misileraarusussuseq imminut naleqartinnginnermik aallartikkiartorneq tassaniissoraara. Ja. Imminut ilisarisimavallaannginneq aamma tassaniippoq. Inuuneq aatsaat ilinnialerlugu kinaassuseralu ilinniarlugu aallartillugu. Meeraavunga nuannersumik, kisianni aamma aqqusaagaqarnikuuvunga imaannaanngitsumik. Meeraaninni arfinilinnik, arfineq-marluk, arfineq-pingasunik ukioqarninni, ukiut taakku ingerlanerini, kinguaassiuutitigut killissamik qaangiiffigitittarneq ukiuni taakkunani ingerlanikuuvoq. Isertugaatiginikuuara isumaqarlunga oqaluttuaruma ajortumik kinguneqassasoq. Oqaluttuarinikuunngilara ukiorparparparujussuit. Isertugaatiginikuullugu, isumaqarlungalu oqaatiginngilluinnarukku ajunnginnerpaajusoq. Kisianni sunaaffa taamaassimanngilara. Matunikuuara, matoqqanikuuara ukiorpassuarni. Taamaammat anninniarnera aallaqqaammut pikkunarnikuuvoq. Taassuma kingunerisimavaa inuusuttuaranngorninni ussernartumut aamma pulajartulernera. Imigassamut, ikiaroornartumut, naamaarnermullu aamma sangujartorsimavunga. Nalusimavara taamanikkut suna patsisigalugu taakkua aqqusaarnerlugit. Uaniissorinikuuara allanut malinnaarusullunga, allanut akoorusullunga, isumaqarlungalu nuannersuusut taakkua aqqutigisakka. Kisianni paasivara matoorisuusimallunga, matoorsimallunga. Akiniaasuunikuuvunga taama oqarluaannarlunga. Imminut piumaffiginikuuvunga, imminut suliaralunga aallartinnialerama, imminut piumaffigingaatsiarnikuuvunga, imminut qulaassallunga. Inuunera isertuukkusunnagu. Imminut ikiussaguma, ingerlaqqissaguma inuunermut. Taava pinngitsoornanga oqaluttuarisariaqarlugit aqqusaarsimasakka. Pikkunarnikooqaaq taamani oqaluttuareqqaarnialerakku, suna tamarmi timerasajuppoq. Qiavunga anerusunngikkaluarpoq. Oqaasii taanna killissamik qaangiiffigitittarsimanera. Misigalunga kanngusullunga. Uffa kanngusuutissaqarnanga. Ullumikkut oqartarpagut uffa kanngusuutissaqarnanga. Uanga piumasarinikuunnginnakku. Aamma takorloortarpara ullumikkut meeraq taanna akisinnaanngitsoq inersimasumut angummut. Akisinnaanngitsoq taamanna pineqartoq. Ullumikkut takorlooraangakku Hilkaaraatiga aasarpara tigullugu pakkullugu ullumikkut uanga paarigakku. Nalusimavara taassuma kinguneranik imigassamik ikiaroornartumik naamaarnermillu atuilersimanikka matoorissutigisimallugit. Imminut kannguginikuuvunga, timera kannguginikuuara. Allaat ukiorpaalussuarni aappaqarnikuuvunga timera kanngugalugu. Sunaaffami tassa suli tamakku kingunerinik. Aali aapparisannut kannguginikuuara timera. Kisianni tassa eqqartortarneratigut, qanoq pisoqartarnerani eqqartortarneratigut, taavalu minnerunngitsumik imminut isumakkeerfiginikkut. Imminut isumakkeerfeeqqaarnialerama pikkunarpoq aamma. Taamanikkummi meeraq taanna meeraavoq, massakkut inersimasuullunga meeraq taanna isumakkeerfigisariaqarpara taamani pineqarsimasoq. Minnerunngitsumik aamma taanna uannut taamaaliortuusimasoq. Taakkua isumakkeerfiginngikkukkit qanoq, ingerlaqqissinnaanngilaq. Taamaammat pisariaqarpoq isumakkeerfiginninnissaq. Massakkut soorlu qattunganersuaq qillariinnaq sikorasaaq, qanuunerpa qamani misigissutsinni soorlu aamma eqqissiallatsitsisoq. Nuannersumik, pilluammernartumik, inuuneq aamma qanoq tassami imaattortarpara soorlu inuuneq nuanneqqeqqissaartumik manissumik inissisimasoq massakkorluinnaq. Mallerani sunani pilluarnarluni. Suu. Inuunera uunga killimmat siullerpaamik, qanoruna. Naluippara siullerpaamik inuunera ajortumik ingerlasoq. Naluippara. Kisianni takutinneqaqqaarpunga siullerpaamik qaqiffimmi imaattuullunga. Ilaqutariinnut tapersersortaallunga, katsorsartikkama sapaatip akunnera. Tassani takoqqaarpara inuunera ajunnginnerusumik ingerlasariaqartoq. Taava tassani imminut oqarfigivunga qaquguluunniit uanga pillunga imminut katsorsartikkumaarlunga. Sapernikuuara ukiut aatsaat qasserpassuit tallimat missaat qaangiuttut aatsaat taanna piviusunngorpoq. Uaniilerama siullermik imigassamik atuigallarama pinngitsuuisinnaajunnaarnikuuvunga. Ullut tamaasa rødvinitortariaqarnikuuvunga. Minnerpaamik klassi. Taava imigassamik atuinera taamaappoq, taava kisianni angummi naapitsivunga. Angummi naapitsigama isumaqatigiinnikuuvugut angullu taanna imigassamik ikiaroornartumillu inuunerput imaqassanngitsoq. Taannalu ataqqinikuuara, aamma Inooqatigiippugut taannalu taakku atugarinagit. Kisianni misigissutsit qanoq atugarisimasamik matoorineq, oqaasinnguinngittarneq, oqimaassiartorsimavoq. Timera sunnertalerpara, amerluttalerpunga sakkortuumik, eqqarsaatit sakkortulipput, miserratiginagu oqassuunga allaat toqorusulerlunga. Misigalunga toqunngikkuma aniguisinnaananga. Inuunermi tassaniillunga toqorusulerneq allaat tikittalerlugu. Nunarsuaq manna qimaannarusullugu atukkakka artulerlugit, isumaqarlunga inuuneq aaqqeqqinnavianngitsoq. Taava pisoqariasaarnikuuvoq, inuunerup ilaani, aqqusaakkama annernartut ilaginikuuaat anaanaga nappaammik kræftimik eqqugaammat. Tassaniusaarlunga inuunermi oqimaattumik. Taava nalunagulu sumut ingerlasoq. Paasereerlutigu sumut ingerlasoq. Taassuma pinnginnerani imaattornikuugama katsorsartissallunga. Inuuneq taama oqimaatigimmat ingerlaffigeqqissagukku allamik aqqutissaqarnanga katsorsartissallunga. Ukiut arfinillit imigassamik ikiaroornartumik naamaarnermillu atuinngereerlunga. Taava imminut aalajangerpunga ajunngilaq anaanaga piareerpat taamanna oqartarpunga. Nalunnginnatsigumi taamanikkut sumut ingerlasoq. Piffissaq kingulleq ilageqqaarusullugu. Taava tassa nappaammik peqquteqartumik toquvoq, qimaguppoq. Taava imminut neriorsuutigisimasara taanna piviusunngortittariaqarlugu. Sapaatip akunneri qassikattai ingerlareersut katsorsartillunga aallartippunga. Sapaatip akunneri arfinilleq qaqiffimmi Ilulissani katsorsartippunga. Imaannaanngilaq, nammineq misigissutsit qalloqqaartussanngorlugit. Aamma qanoq ilillunga aqussinnaanngoriartussanerlugit kamak, ilunni qamaniittut kamaap angingaartup qanoq suliarinissaa, qanoq isumakkeerfiginninnissara, minnerunngitsumik imminut isumakkeerfiginissara. Annerpaamillu imminut asanissara ilinniaqqaalerakku pikkunarpoq. So. Suli ullumimut ilinniarpara. 2010-mi maji 28-ni qaqiffimmi qaqivunga. Katsorsartereerlunga. Ukiut siulliit imannak taanna katsorsartinnera ingerlaterusaarnikuuara qanoq. Nalunngilara sakkussannik piffigingaatsiarlugu. Kisianni 2014-imi, 15-imi kisinngorunninni avinnerma kingorna kisinngorunninni aatsaat inuuneq suli pikkunarninngorluni takkunnikuuvoq soorlu aatsaat ilinniagassara takkuttoq. Imminut ilinniarneq, imminut asaneq, imminut isumakkeerfigineq, aqqutissara nammineq akisussaaffittoq tigullugu, inersimasuunera nammineq tigullugu. Kisimeeqqissaarlunga ingerlattussanngorlugu. Aamma tassani paasilerpara uanga nammineq inuunera kisima kiserpiama akisussaaffigalugu. Alla aqussanngikkaanga kialluunniit. Imminullu ikiussaguma Sakkussara pingaarnerpaaq oqaasinnguinissara. Soorunalimi nakkarfeqartarpunga ullut ilaanni suna tamaat mattullugu. Soorlu kingornatigut imaalisarpunga imminungaa nakuersuartut inissisimavunga piffissami uani misigissutsikka mattussimallugit. Pingaartorujorujussuuvoq atorsimasanik annernartunik aamma pilluarnartunik oqaasinnguinissaq. Peqqinnartumik inuuneqassaguma oqaasinnguinissaq pingaaruteqarpoq. Taava aamma annilaangaginerpaavara ullumikkut imigassamik ikiaroornartumik naamaarnermillu tiguseqqinnissara. Aamma orniginngilluinnarpara. Toqqissisimanaraara manna massakkut inuunera. Timersulaalernikuullunga imminut naningaluttuinnarlunga. Imminut isumakkeerfigisariaqarlunga atoriikkakka pillugit. Maanga sissamukartarpunga, misigissutsinni eqqarsaatinnilu, ilaatigut ulapippallaaleraangama aammalu eqqarsaatit sakkortusilaarsimagaangata. Taava maanga sissamukartarpunga, oqartarpunga meditereriarlunga maani sissarpalaaq, timmiarpalaaq, immap qanoq issusaa qattugappat, mallerpat, suppat, tamarmik isumaqaqqissaartarami. Taava timikkut tarnikkullu eqqississutigisarakku, maanga sissamukalaarlunga aamma qanittuaqqamik illoqarama. Taamaammat ilaannikkut unnuit tamaasa unnuakkulluunniit maannarsinnaasarpunga sissamut eqqissisarialaarlunga. Aamma nipaattorujuk illoqarfik nipaarussimatillugu taava maani taanna tusarnersoq qanuunerpa timimut tarnimullu eqqissititsisartut misigiartortarpara. Hilka, uanga nalunngittuaannarnikuuara. Kisianni ukiut kingulliit qanittuararsuullugu kammalaatitut ikinngutitut ilisarisimalernikuuara. Hilka inuuvoq tamatigortoq, nuannertoq, asannittoq, pakkutaarisoq, kikkunnut tamanut inissaqartitsisoq. Imminut ilisimaarisorujussuuvoq. Imminut suliarisoq. Siunnerfilik. Nikallujaattuuvoq. Tunniutiinnajuittoq. Imminut naleqartittoq. Imminut asasoq. Sorpassuit tamaasa pingai oqaannarsinnaagunarpunga taamatut. Hilka, illit qanoq tunisarpaatit inuttut? Naleqassusermik, paasinninnermik, sorpassuit. Tamaasa. Sumilluunniit saaffigiuaannarsinnaavara. Sukkulluunniit. Inissaqartitsiuaannarpoq. Aamma ingerlariaqqissutigisinnaasannik aamma tunisinnaajuaannarpaanga. Sumilluunniit. Nalitoorujussuuvoq, tunissutaavoq uanga inuuninni. Ilisarisimaleqqaarpara paasigatsigu qitinni nuannaralutigu. Nipilersortunut tusarnaarluta qitilluta. Taamatut immitsinnut ilisarisimaleqqaarpugut. Taava assigiissuteqaratta assigiinngitsut tassami soorlu imerneq ajorlutalu. Taava tassuuna uatsinnut pinngitsoorsinnaajunnaariartuaarluta. Taamatut uatsinnut ilisarisimaleriartorpugut. Pimit taasarakku immitsinnut peertuukkatta imaat ammasorujuuvoq inuk Qanilaartorujorujorujussuaq kialaartoq. Imaat. Naapikkaanni kisianni tassa pakkunneqarluni. Imaat. Asannittut inuk nuannaarnissamik pingaartitsisoq. Ilisarnaatigisorujuuaa illartarnini. Qittarinnersualu. Tassami. Asannittut inuk, qujasarpunga taamaattumik ikinnguteqarama. Tassa tunniuttagaa uaniittarpoq inuunermi qujamasannissaq qanoq pingaartiginersoq. Taavalu sumiluunniit asanninneq sumiluunniit misigiuaannarsinnaanngippat. Soorlu ulluinnarni eqqarsaatigivallaarneq ajukkakka, tassanngaanniit pissarsiarisarakkit soorlu sumiluunniit asanninneq ittoq. Qujamasunnissaq. Annertuumik tassuuna pissarsiffigisarpara. Taavalu una imaat ingiaqatigiinnerput taanna imigassamik atuisuunata qitinnermillu nuannarisaqarluta qanoq. Kisimiinnginneq taanna annertuumik misigisarpara. Qujamasuutigisorujuuara taamaattunnguamik kamalaateqarama ikinnguteqarlunga imaattoq. Pinngitsoorsinnaanngilara. Nalittoqaaq taamatut ikinnguteqarneq. Tassa unartaatigut torragisorujussuusarpara ima ammatigigami, annertuumik imminut ikiortarluni ila ammasumik oqaasertalersuisinnaanera taanna assorujuk maligassaavoq imaat. Taamaalilluni imminut ikiorujuttarami oqaasertalersuillaqqinnermut. Taannartaa assut tassami. Aamma soorlu piumassuseqarnera, nuannaartuunera, assorujuk maligassaat. Maligassiuisutut isigisarpara unartaa annertuumik ammasuunera. Immaqa ilaatigut paquminarsinnaagaluartoq misigissutsit eqqartornissaa tassuuna assorujuk maligassiuisarpoq. Kusanaq, qillaarit. Eqqissinarujuullutik aamma qalipaatit isumalerujussuusaramik. Taavalu nunarsuaq imaluunniit sila qanorluunniit uagut aqussinnaanngikkipput. Misigissutsillu aamma taamani takkussinnaasartut. Assersuuttarpara uanga silap pissusaanut aamma inuunerput. Anorersuarsiorsinnaasugut, alianaassiorsinnaasugut. Siallersinnaasugut, qiasinnaasugut, soorlu taamatut. Soorlu ikinnguteqarnermut tunngasoq. Meeraaninninngaanniit una kissaatigisarnikuugakku, uanga ikinngutitaarusullunga. Taava inersimasunngorninni massakkut piffissami kingullermi, imanna eqqarsarnikuugama uanga kissaatigaara ikinnguteqarusullunga qanorluunniit uanga inuunera pillugu oqaluttuarfigisinnaasannik. Inuunermi pisariaqarpoq ikinnguteqarnissaq. Ikinngutitaarnikuuvunga ammaffigilluinnaqqeqqissaakkannik. Oqartarpunga pajutsinnikuullunga. Kissaat piviusunngortarpoq. Inuuninni iluaqutissaappat takkuttarpoq.